Di Arab cukup le awak Jawa. Hana beutôi, neutanyong bak gurée-gurée kamoe nyang ka jak u Tanoh Suci nyoe. Di Jawa nyang jeuet keu supir moto nyoe, umumnya supir moto Indonesia di Arab, awak Jawa. Awak Jawa. Alèh nyan pengatur haji nyan mandum nyang telepon nyang jih waktu-waktu nyoe, awak Jawa nyoe. Sampai lôn kalon di Madinah, na ureuëng tukang gulong tika lam masjid awak Jawa nyoe. Cukup le awak Jawa. Awak Aceh péng kok jai, tapi watée na péng kon keudeh geujak. Ho cit, u Lhoknga geujak. Tapajoh ikan bakar. Ikut di Krueng Raya, di bak-bak teumpat uroe nyoe di Aceh cukup le ka teumpat wisata, bak wisata meutamon ureuëng Aceh. Cina kalau rata-rata binéh laôt uroe nyoe ka buka teumpat wisata. Itanyoe bioskop hanjeuet buka ya Aceh. Keyboard hanjeuet na ya Aceh. Konser hanjeuet na ya Aceh. Tapi wisata uroe nyoe binéh laôt meutamon meusapat inong agam. Neupreh laôt iék keulayi keunoe darat. Teuma ilôn hana kupeugah pajan, sebab kon keuramat ku that lôn. Tapi iék nyan. Ya, i Jawa ka iék nyoe teungoh iwék-wék Jawa bala. Ha. Na peureulée jak u Aceh, peugah proposal aneuk meutuah. Peugah ju, Jumat peugah proposal. Bék ragu-ragu ngon Allah Taala, insya Allah trok, trok. Bék yo ka han trok. Bala trok lom. Gerhana ka lheueh lom di Aceh, luar biasa. Watée gerhana meuteuga-teuga, cok HP foto. Watée foto kirém, gerhana cincin. Akhirnya na ria abis, galak that-that keu gerhana. Watée ka glah, padahai geuyue ibadat, geuyue meudoa, pakon bala geukirém lé Allah. Nyoe lawét nyoe seulama lheueh gerhana ka meuhi khueng bacut di Aceh. Nyoe cukup seuuem ka, nyoe ka meulayeue. Ya, mungkin na bala nyang leubeh rayeuk, teuma peue wallahu a'lam. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peureulée lôn keumeung peugah, ureuëng Aceh seunang, tapi watée na péng kon u Tanoh Suci geujak. Ci neukalon uroe nyoe rumoh nyang na di rukoh nyoe, rumoh ubé-bé raya, rumoh geukarat geupeugét. Keupeue rumoh raya that? Maté hana geuba rumoh, kon hanjeuet peugét rumoh, bék salah. Kon hanjeuet peugét rumoh. Tapi meunyoe galom neujak neudaftar haji, droeneuh ka wajéb haji, neukarat rumoh. Rumoh nyoe seukeudar bak neuduek uroe hana seuuem, ujeuen hana bulut ka jeuet. Tapi watée na péng, geurelip rumoh. Watée na péng, peugét pageue meureutoh juta. Jih na péng, tapi daftar haji hana péng. Ya, ni kan sulit. Nyan meunyoe maté, neupluek maté. Lôn tanyong bak droeneuh. Sidroe ureuëng hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah? Jeuet? Han. Pakon? Gobnyan geuhuköm pasék. Ureuëng pasék hanjeuet keu wali ni, tinggalkan kewajiban. Sidroe ureuëng geubuka aurat. Ureuëng buka aurat dosa rayeuk. Ureuëng nyang berkekalan dengan dosa rayeuk pasék. Berkekalan ngon dosa ubeut jeuet keu pasék, apalagi ngon dosa pasék. Ureuëng pasék hanjeuet keu wali nikah. Ka. Ureuëng tinggai puasa jeuet keu wali nikah? Han. Ureuëng hana boh jakeuet jeuet keu wali nikah? Han. Beutingat nyang teurakhir, ureuëng hana jak u haji hanjeuet keu wali nikah. Gobnyan cukôp kaya, u haji hana geujak, geudong keu wali nikah aneuk geuh. Pluek maté gobnyan hana geujak u haji, cre nikah aneuk geuh nyang ka lheueh geupeukawen. Gobnyan ka maté, gobnyan dosa hana geujak u haji. Tapi geupeukawen aneuk peureunah geudong gobnyan keu wali nikah, meucre cit aneuk geuh, hana geuteupeue lé aneuk, aneuk hana jiteupeue. Tapi gobnyan aneuk imeuiéh sapat ngon lakoe rumoh, iéh sapat imeuzina, meutaloe imeuzina gara-gara ayah nyang hana jak u Tanoh Suci. Hana patéh neujak bak ulama laén nyak tanyong, kadang lôn hana rab até nyoe. Cukôp jai dosa, bék sampai bak taéh-éh dosa. Droeneuh ureuëng inong teuh péng gadoh, gantoe gorden jeunela. Gorden jeunela trok 15 juta, 10 juta, tapi daftar haji hai. Meunyoe tatanyong cit ka lheueh lôn teupeue jawaban cit, tapi lôn tanyong cit. Droeneuh mi na hawa jak u Tanoh Suci? Na hawa? Hawa, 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 teuh na péng tamah depu. وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Puja beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi dua boh nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, sungguh hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh bermacam-macam nikmat. Di antaranya bak malam nyoe neubri nikmat sehat lé Allah. Nyoe sehat nyoe meuhai that yum. Uroe nyoe baru tateupeue nikmat sehat nyan meuhai. Pakon? Dikala geutanyoe ka seunang neubri lé Allah. Ci neukalon na ureuëng nyang sakét uroe nyoe han puléh nyoe di Banda Aceh. Payah beudôh cok rujukan beurangkat u Medan. Di Medan pih han puléh, payah beurangkat u Malaysia. Troh u Malaysia abéh péng meulhèe reutôh juta, lôb lam keureunda woe lom keunoe u lam nyong atau u rukoh. Nyan. Meuhai yum sehat. Takalon uroe nyoe na ureuëng rumoh ubé-bé raya, teuta eu rumoh raya, alèh nyan moto cukôp lagak, peurumoh cukôp tari, teugeutreun moto lhèe boh gaki. Ban tatanyong pakon stroke, pakon kolesterol, pakon asam urat, pakon nyang teungoh viral siat DM. Darah mamèh. Nyang ka brat-brat keunong darah mamèh sampai teugeujak bak dokto, bu hai bi pajoh. Ha, teuma meunyoe bu hai bi pajoh, payah tabalek nan DM nyan keu lé darah mamèh, peucit DM dang-dang mati. Alhamdulillah, Allah neupeusehat tanyoe malam nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakèe, geutanyoe gadèe bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurèe-gurèe ban bandum nyang juga hana lôn tuan sebut satu demi satu, lagèe Sabirin peugah bunoe tatakot panyang. Kepada seluruh abu-abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, juga istimewa kepada abi geutanyoe nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatib beserta imam-imam dusunnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông nyoe beserta Pak Geuchik gampông-gampông yang lain beserta perangkat desanya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, yang mulia kepada seluruh teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, ketua pemuda gampông nyoe beserta para pemuda dan pemudinya, juga kepada panitia masjid, kepada remaja-remaja masjid, kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, inti permasalahan malam nyoe nyang tapeugét nyoe kon adalah sebuah hiburan. Maka dakwah lagèe geupeugah lé Pak Geuchik bunoe, sampai na ureueng ipeugah dakwah maulud nyoe bid'ah. Jadi meunyoe ta-eu maulud kon hanya tingkat bid'ah trok bak hareuem na. Tapi meunyoe tatinjau maulud nyoe nyang sebenarnya kon tingkat bid'ah hasanah, malah meunyoe ta-eu sang-sang karab rab wajéb maulud pih na cit. Nah, insya Allah nanti tabahas jileueu ho Menurut pandangan geutanyoe. Jadi na mulod nyang jeuet keu hareuem, mulod hareuem tapeugét dangdut bak mulod. Ha, pajoh khauri, peugét dangdut, meulagu-meulagu dan sebagainya, nyan jeuet keu hareuem mulod. Nyoe hati-hati tanyoe. Nyoe bék sampai gob iseurang tanyoe, nyoe masalah. Imita keusalahan tanyoe, tanyoe bak BO nyan. Keusalahan tanyoe, tanyoe seutôt-seutôt lé gob. Contoh paleng toe cit neukalon, nyoe mita keusalahan. Tabeudôh tanyoe hinoe nyang na di gampông Rukoh nyoe, tabeurangkat u Medan. Tabeurangkat u Medan. Watée tabeurangkat u Medan, tapakék moto BL. BL nyan ata Aceh. Ha, sabab tanyoe beda, meunyoe tanyoe BL, Medan BK, tanyoe BL banyak lembu. Medan BK banyak kerbau. Ha, idéh le keubeue inoe le leumo. Ha, kan? Maka tajak tanyoe leumo sabe-sabe meurumpok, maka iboh nan bak ujong moto BL. Ha. Tabeudôh geutanyoe hinoe, tajak u Medan. Tajak u Medan, na polisi, polisi Satlantas ataupun nyang dong bak jalan, ya. Polisi Medan, kon polisi tanyoe, beda ngon polisi tanyoe. Polisi Medan, polisi Medan imita-mita keusalahan tanyoe. Polisi Aceh cukup mudah. Watée na sweeping, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," surat-surat kendaraan tapeuleumah, habéh beurangkat, habéh urusan. Tapi polisi Medan nyoe watée idong sab, "Pinggir, Pak, pinggir ni." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" Tacok surat, tajok, nyan teungoh imat surat, mata lam moto ipeuriksa tanyoe. Ieu tanyoe soe hana pakék sabuk. Tanyoe dikeue tapakék sabuk, na aneuk miet likot teungeut. Ngon nyan jeuet keu masalah, Pak. Nyoe lôn peugah bak polisi Aceh. Ya, nyoe nak neuteupeue bahwa nyang meunoe kamoe peulaku, Pak. Jadi, ieu teuk aneuk miet saboh teungeut hana pakék sabuk, ngon awak nyan ilakée péng. Aneuk miet teungeut beupakék sabuk, kiban cara meukan tacok, tacuet ngon sabuk, tatipék bak bintéh. Nyoe seutôt keusalahan. Cit neukalon lom. Watée kalon mandum na sabuk, ujong hana itu'oh peugah lé cara imita péng, karena moto BL. Nyoe lôn peugah sabab na polisi paih that-that. Imita keusalahan, cit deungoe lé mulod teuk watée karab beungoh tapeugah cit that lé. Ka? Imita keusalahan, teuh ujong ipeuriksa, peue ata ipeuriksa lam moto, nan teupeue? Racun apui. Nyoe kan lagée kan? Racun apui. Maka cit ipeuriksa mandum moto, na racun apui meunyoe na jak u Medan. Jadi keupeue racun apui, peue na rencana nyoe tajak u Medan jak peuleueh apui? Oh, untuk tutong moto. Tutong moto biasa dia cit ka taplueng, pajan na deungon peuleueh. Ha, tapi nyoe imita, hana racun apui ngon awak nyan imita péng. Nyang leubeh aneh nan teupeue? Nyang leubeh aneh imita keusalahan geutanyoe, itanyong kotak obatnya mana? Kotak obat. Watée itanyong kotak ubat, tapeuleumah ipeuriksa di dalam kotak ubat, hana ubat mirah, ngon awak nyan ilakée péng. Hana pelinti dalam, ngon awak nyan ilakée péng. Oh, hana peurban dalam nyan, ngon awak nyan ilakée péng. Meusi lôn tanyong bak droeneuh, hana sipak polisi, hana sipak polisi. Lôn tanyong bak droeneuh, soe jeuet jaweueb, meunan nyoe soe na nyang carông lam kawan. Kotak ubat lam moto fungsinya untuk apa? Untuk kecelakaan. Bangai. Han neupatéh malam nyoe taseutôt pak polisi, tajak bak Satlantas, ta-eu eunteuk bak Kapolres atawa bak Satlantas, kita eu moto nyang kecelakaan, meusaboh hana ipakék kotak ubat. Jinoe moto meubalek ban peuet boh langét. Na geukheun lé ureuëng lam moto, "Kacok kotak ubat." Nah, meusi ureuëng mupok moto ka patah, ulée ka bukah dalam, na kheun kacok ubat mirah. Nah, hana meusaboh hana ipakék kotak ubat. Nyang cok awak nyan soe cit? Ambulan. Ambulan cok ikeudeh rumoh sakét, kotak ubat itu tidak dipergunakan. Hana. Ya, teuma itu dalam 4 tahun nyang cit nyang leubeh jelas penjelasan dari Bapak Kapolsek, Bapak Polisi ni. Banyak yang Tapi menurut lôn lagée nyan, cuma hanya untuk mencari kesalahan. Jadi mulod nyoe lagée nyoe. Ureuëng uroe nyoe teungoh mita pat cara bubek jeuet mulod. Sampai alasan mulod, cit teungoh deungoe alasan mulod uroe nyoe kan, ureuëng nyang mita kesalahan bèk jeuet khauri mulod tanyoe, imita kesalahan bak tanyoe, tanyoe. Andai kata maulid itu bisa, kenapa Rasulullah tidak pernah melaksanakan? Pakon Nabi hantom geupeubuet mulod? Nyan alasannya. Itanyong pajan Nabi geupeugah mulod. Kalau seandainya Rasulullah pun tidak mengerjakan, Sahabat-sahabat Nabi pakon na geukhauri mulod. Maka mulod ini tidak boleh. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ilop lam ulèe nyan. Ilop lam ulèe. Meunyoe ilop ulèe nyan hana paih. Kan alasan awak nyan, alasan. Itanyoe meunoe, meutanyoe lôn peurunoe droeneuh bèk jak meudawa masalah hadis ayat. Tanyoe meunoe. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Artinya ulama nyang geuakui lé Allah, manusia lam donya ulama nyang geuakui. Itu Allah Taala. Nabi, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu waréh nabi. Nyang ulama-ulama nyoe mandum waréh nabi, artinya penerus nabi. Lôn tanyong bak droeneuh, ci neujaweueb sigoe, nak lôn meudeungoe sigoe, hawa lôn meudeungoe. Abu di Ulèe Titi nyoe ulama bak droeneuh? Ya. Hana duri Abu Ulèe Titi. Ha, Abu Ulèe Titi, Abu Lam Aceh almarhum nyoe ulama. Nyoe nyang na deuh Banda Aceh. Abu Ulèe Titi, Abu Lam Aceh, mandum ureueng nyan ulama. Ci neukalon teuk nyoe, nyoe hana tu'oh kalon, meunyoe hana jeuet ci neu-eu, meunyoe na internet neukalon lom, neubuka lom, ta-eu nyang u luwa Aceh, u luwa Banda Aceh. Abu Lamno nyoe ulama. Abuya Muda Wali ulama, meunyoe tapeutreun keudeh Abu Kuta Krueng ulama, Abu Mudi ulama, le that di Seulimeum Abon ulama. Meunyoe meunan ubena ulama nyoe nyang ka lôn peugah nyoe na geukhanduri mulod? Abu Ulèe Titi lôn tuan ka padum-padum goe sibak dayah Ulèe Titi dakwah. Thôn baroe nyang pat malam na padum goe minggu ka likot toe meuseujid Gani nyan. Ha, sampéng dayah Abu Ulèe Titi. Bak dayah Abu Ulèe Titi geukhauri rayeuk-rayeuk, i Lamno khauri rayeuk, Maulud Abu Han Haji, ubena dayah mandum geukhauri Maulud. Meunyoe dum nan ulama geukhanduri Maulud, ulama nyoe meulai manyak geulam dayah, sampai abéh umu geulam dayah, geukhanduri Maulud. Meunyoe meunan taseutôt ulama nyan. Itanyoe ulama nyan sampai ka abéh umu lam dayah, taakui ulama, tapi watèe buet peugah Maulud, ka taakui ureueng nyang barosa nyang na janggot saboh reugam. Ini lagi ada acara sebentar. Ah, ka hanjeuet Maulud. Tanyoe meunoe. Hai. Di Banda Aceh nyoe masakan nyang paling terkenal lôn tuan rasa lé lôn kan kuah beulangong, ya kan? Kuah beulangong. Kuah beulangong nyan soe peugah kuah beulangong, soe supo resep kuah beulangong. Resep indatu nyang ureueng nyang na di Banda Aceh. Nek-nek geutanyoe, abu-abu syik geutanyoe jameun lagèe nyan resep kuah beulangong. Meunyoe meunan tanyoe teuh tajak bak khanduri gob, ibeuet kuah beulangong. Bèk taprotes ata gob tagun, memang ka indatu. Nyan bèk jak tanyong na neuboh campli, na neuboh bawang, kecuali tajak meurunoe. Meunyoe memang tanyoe hana rencana meurunoe, bèk jak protes ata gob. Kiban cit tugaih tanyoe, teutrok bak khauri bèk teumanyong, peue cit, ha, babah uet hai bang hai hai. Ta'uet, ta'uet. Hai ta'uet, ta'uet. Atau na bahasa nyang leumbut lom, meunyoe ék ta'uet, ta'uet. Hai ta'uet, ta'uet, ma tu. Na muphom? Meunyoe duek ngon lôn peuhalom hana muphom, hana tu'oh lé. Meunyoe meunan, meunyoe ék tapajoh khauri Maulud, neupajoh, ha ék neupajoh khauri Maulud, neuduek beuseungab. Bèk jak peugah salah gob khauri Maulud. I ulama jih ka abéh kitab geubeuet. Itanyoe barô lhèe boh kitab. Itanyoe gurèe Google. Bak Google nyak tanyong. Hana jipeu lé Google. Hana patéh droeneuh. Nyan tanyong Google, nyak seutôt bak Google. Ci neuseutôt bak Google kan? Meusti neuseutôt bak Google. I Google nyoe nyang rayeuk-rayeuk, i jipeu neuseutôt Banda Aceh. Tapi na gampông nyang hana jipat lé Google. Acin tanyong bak Google, lam kunyén, i depan. Lagu, lagu, lagu. Tika ulèe karéng neutanyong, nyan lah jumpa ulèe karéng. Tapi ban tanyong ulèe sumiek kan itu. Itanyong abéh ubena ulèe ka tajak. Jadi bèk tameugurèe bak Google. Itanyong meunan, nyan ka geupeurunoe lé ulama. Maka trok teungku barô ka, darah tidak najis. Soe ka meu'uet darah? Nabi pernah teubuka aurat, deuh uram pha, Nabi ka meuulang-ulang, sahabat geukalon. Nabi bak saboh uroe teungoh watèe bak Ka'bah, teuhah ija, teuhah ija deuh boh beuteh. Boh beuteh deuh, pangsan Nabi cukôp trép. Pangsan Nabi pakon? Nabi itu pemalu. Peumalu cukôp malée, tapi ka na ureuëng peugah Nabi dia pha sampai keunoe ureuëng pha hana peue-peue. Ma jih ngon ayah jih nyang deuh boh-boh hana peue-peue. Ya, ya, ya. Ya, saban Nabi ngon ma ayah jih. Ya. Jadi ka baru. Jadi dia baik trok keunan lé bangai. Ban taeu ka meulaén, ban taeu nyoe meulaén, teungku nyoe tinggalkan. Ada bak HP neukalon lagée nyan. Ulama-ulama nyang na di Jawa cit neukalon. Uroe nyoe cukôp jai teungku-teungku nyang na lam HP. Tapi hati-hati. Neukalon nyang ka geuakui lé ulama. Meusi contoh, ada ulama di luwa Aceh, Abdul Somad, rata dayah trok, rata pesantren, rata ulama geuakui Abdul Somad. Tem peugah lé Abdul Somad neupatéh. Abdul Hadi Hidayat, nyang Abdul Abdullah. Abdul Hadi deh. Ayo, nak ulah ya. Trok laén ka basa malah, hantai dudoe ka bermasalah. Hati-hati, maka nyoe nyang lôn peugah. Ya, beuna. Jadi mulod nyoe cit neukalon, tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa, keupeue nyoe deh? Keupeue tujuan? Tujuan tapeugét nyang lagée nyoe rupa. Sangka laén tu mi. Suatu tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa untuk tabuktikan bahwa geutanyoe cinta kepada Nabi. Meusi cinta kepada Nabi, sebab na hadis Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta kepada lôn, lôn beserta ureuëng nyang cinta keu lôn dalam syuruga. Ikheun lé ureuëng nyang kheun meunoe meunyoe ka cinta. Senang hati terasa. Nyan habéh nyan. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé bang ulée nyang mulia di dalam buleuen Molod, tasambot deungon rela. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Bukan ya? Bukan nyang lôn keumeung peuleumah meunoe bahwa lôn jeuet huköm lagu nyang meunan. Mantu kureueng pak. Ka 2 buleuen ka jak dakwah baik mantu. Kai lé, tapi kon nyan keuneuk peugah, nyang lôn keumeung peugah nyoe, nyang penting cinta keu Nabi adalah pengorban. Tanyoe cinta, meuceukat keu cinta, cinta bék bertepuk sebelah tangan. Nan doa cinta bertepuk sebelah tangan. Sidroe aneuk muda nyang na di gampông Lamnyong di Rukoh nyoe, Teungku, cinta kepada sidroe artis nyang na di Jakarta, Luna Maya. Rupanya karena na HP, i-download lah gambar Luna Maya bak HP, teumalam kalon teugeuteu Luna Maya. Teuka jula hai beukili cok HP culok lam geuti. Teududoe ka jula kalon lom sigoe teuk hai beuki cok cum. Watée tacum ka bée masam. Tapike bée Luna Maya, rupanya kon bée HP karena lam geuti geutakri ka. Nyang abéh gura, geutanyoe cinta keu Luna Maya, Luna Maya hana ituri tanyoe, nyoe nyang cukup sakét. Kiban cit nyang beutôi cinta, meunyoe beutôi cinta, bék hinoe mantong, tabeudôh, tajak, tamita péng, tausaha, taék tajak u Blang Bintang, taék peusawat u Jakarta tajak. Tameureumpok ngon Luna Maya nyan, taungkapkan cinta geutanyoe. Ngat puas lam udeb beumeureumpok. Nyang meunan. Jadi nyang lôn keumeung peugah, tanyoe cinta kepada Nabi, bék hanya ngon khanduri maulud mantong, bék ngon meuseulaweuet mantong, bék hanya sunnah-sunnah Nabi mantong, tapi tanyoe mampu untuk tajak bak Nabi, pakon han tajak. Nabi tanyoe teungoh geupreh tanyoe. Pat Nabi tanyoe geupreh tanyoe? Di Peubuet Madiun droeneuh. Ureueng son nyoe ho? Pat. Idéh nyoe. Oh, jauh. Neupeubuet efek bacut. Bego. Ka? Oh, ipak ke? Tak ke. Ka? Ha. Tabeudôh tajak bak Nabi. Tajak saweue Nabi. Meunyoe ka tasaweue Nabi, ci neukalon hadis Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn. Ba'da mauti, watèe lheueh wafeuet lôn. Nyoe Nabi ka wafeuet. Nabi ka hana lé, tapi tajak saweue Nabi. Faka'annama zarani fi hayati, saban ngon saweue lôn yoh udép lôn, kheun Nabi. Meunyoe ka tasaweue Nabi yoh udép Nabi, wa man zarani ba'da mauti, isaweue lôn watèe lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaat lôn keu jih singoh bak uroe kiamat. Nabi geumeujanji keu droe geuh akan geubi peurtulongan, geujak tulông tanyoe singoh bak uroe kiamat. Meunyoe tanyoe ka tasaweue Nabi, beudôh jak saweue Nabi. Mita péng, mita cara beumeuteumeung jak u tanoh, teumasok nyoe rukon iman. Rukon Islam. Sineuk rukon Islam. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat, yang kedua sembahyang, keulhèe puasa, yang keupeuet boh jakeuet, yang keulimong ék haji. Ya. Tapareksa teuk lôn tuan tanyoe ka teulat bacut, jak oh lôn tuan jak mi, beungoh lôn beurangkat deh hana trok-trok lôn kalon. Saat nyoe ka lheueh meu ka lheueh Isya baru trok lôn keunoe. Sekedar lewat mantong, watèe lewat jak pajoh bu keudeh u Tungkop, saat nyoe geupeugah gampông Tungkop sang keudeh. Ikeudeh pajoh bu dakwah keunoe jak oh keudeh saat nyoe lôn jak. Tapi dapat lôn prediksi, lôn tu'oh bayang teungku, nyoe ureueng nyang na di gampông nyoe, gampông peue Lam Nyong nyoe. Oh, Rukoh. Nyang na di Rukoh atau di Lam Nyong nyoe, lôn prediksi lé lôn adak kon 100%, 90%, bèk tapeugah 99, 90% ureueng nyang na di gampông nyoe sanggup untuk jak haji. Sanggup. 90%. Pakon hana geujak, meukaleueng BO sagai. Meutheun BO sagai. Tanyoe bak BO nyan meutheun teungku. Pakon hai tem kaya nan teuka? Tanyoe hai tem kaya nan teuka? Meukaleueng ngon gasien. Aci pinah gasien kaya. Pakon hai tem malém, tameungon ngon jahé, ngon bangai nyan tameungon, han tapinah-pinah bangai. Ho-ho nyang tajak taba bangai, ci pinah bangai langsong careueng, ci pinah jahé langsong malém, ci pinah gasien langsong kaya. Pakon ureueng Lam Nyong han ék geujak u Tanoh Suci, meutheun BO sagai meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Nyang keu ngon kriet nyan. Meutheun ngon kriet. Dah bukti kriet ureueng nyang na bak tanyoe, ci neukalon lôn buktikan kriet beuh. Ci neu nyoe kriet nyoe, nyoe ingat keudroe maséng-maséng, bèk eu sampéng. Cakap je tanya, sang-sang gob, droe geuh hana keunong. Ci neukalon nyoe kriet nyoe, pat kriet nyoe. Malam nyoe nyang hadir mandum rata-rata na HP. HP mandum nyang ka tuha na HP, HP ubé-ubé raya neukalon ilôn tanyoe ka hék ka mumang balong teuntri teude ibi foto tu. Mandum lakèe-lakèe foto ubé-ubé raya HP. Rab aneuk-aneuk miet na HP. Ci lôn tanyong bak droeneuh, HP Android, Vivo, Oppo, nyang Samsung nyang ka neupakèk, na nyang yum 100 ribèe? Hana kan? Hana. Abéh ubeuet 2 juta, 3 juta, ék neubloe. HP rata-rata ék bloe trok 3 juta, 4 juta. Tapi ci malam nyoe tapareksa rata rumoh nyang na di rukoh nyoe na Quran 10 boh sapoe rumoh. Bèk saboh. 10 boh. Padahai meunyoe tabloe Quran, meunyoe 100 ribèe Quran, 1 juta 10 boh. 10 boh Quran baru 1 juta. HP teungku 1 juta, 2 juta, 3 juta tabloe HP. Tapi pakon han ék tabloe Quran. Berapa banyak rumah-rumah yang diselamatkan oleh Al-Quran. Ci neukalon uroe nyoe teungoh viral, na banjir bandang, watèe ka tho banjir, tapi ternyata iteumeung Quran lam leuhop, hana meuleubu Quran. Rumoh tutong, ternyata Quran hana tutong. Cukup le, malah na rumoh-rumoh tutong, na rumoh nyang hana tutong, ternyata lam rumoh nyan ureueng seumeubeuet Quran, na kan? Nah, tapi pakon rumoh tanyoe han ék tabloe Quran. Ci neukalon kriet. HP hana peunteng, trok bak aneuk miet ban lahé tabloe, ék tabloe trok 2 juta, 3 juta. Nyang han ék bloe, ha, Quran. Keudeh neu, ukeue ureueng nyan, ukeue ureueng duek ikeue, keunan. Nyan, nyang pat na lam plastik geubungkôh, bunoe geupakèk plastik lam pingan nyan, na boh limo, na boh anggor, na boh anggor. Nyan boh anggor nyang itam nyan padum yum? Padum yum boh anggor? Yum boh anggor uroe nyoe na nyang 130, 140, abéh kureueng takheun 80 ribèe 90 nyoe kan. Boh anggor saboh reugam 90 ribèe ék tabloe. Boh musabah padum yum? Nyang menyangkut dengan agama cit kan. Boh musabah 20 ribèe, tapi ci pareksa rata ureueng hana boh musabah bak jaroe. Nyang habéh gura u rumoh tajak lheueh tameuratéb, tatanyong lheueh taseumayang takheun na boh musabah geuseuôt, neupreh Teungku Siat, geujak u mon, geujak cok taloe tima, geucok-cok, geujok keu geutanyoe. Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah, cit kalon lom. Ureueng ék Honda ipak bak jalan, keudeh ateueh Honda nyoe jalan. Nyoe malam nyoe, alah malam ijak. Sangkira uroe mandum pakèk helm. Pakèk helm, mandum pakèk helm. Pakon pakèk helm? Iya, ikeu sidroe ureueng, ya, pak. Nyang keu bapak nyan, iya. Isok teuh helm, padum yum helm? 300 ribèe, 200 ribèe helm. Helm ék ibloe 200 ribèe, tapi nyang hana nan teupeue, tupi han ék ibloe 30 ribèe. Toh bukti, watèe jak seumayang hana tupi dum. Uroe Jumat ijak hana tupi, seumayang uroe raya le hana tupi. Meunyoe sangkira lôn untông lôn geupeugah lé Allah, manyak keu lôn memang lagèe nyoe nasib, jak cit lam dayah lé mak ku. Sangkira lôn uroe jih seunang ku, kutamong peulisi Teungku. Meunyoe lôn tamong peulisi, sweeping kon bak jalan kupeugah, bak pintoe meuseujid kupeugah sweeping. Nyoe, meunan akai ku ka lheueh kubayang. Nyang inan bak pintoe meuseujid, nyang hana sôk tupi kupasang gari bak pageue gula. Meukruh nyang paleng rayeuk, meukruh nyang tapeubuet lam seumbahyang. Beuneuteupeu, meukruh nyang paleng rayeuk. Lam seumbahyang na meukruh, tapi kareuna jih lam seumbahyang cukôp rayeuk meukruh. Beda ngon meukruh di luwa seumbahyang. Pajoh boh nyang mubèe babah, bawang pajoh, meukruh bèe babah. Boh jreng tapajoh, meukruh. Boh drin tapajoh, meukruh. Ureueng piep rukok mantong bak geutanyoe, walaupun na peundapat ulama nyang peugah hareuem, tapi tingkat meukruh. Maka na teungku-teungku nyang piep rukok, meukruh. Meukruh rukok teungku, i luwa seumayang, poh boh drin i luwa seumayang, tapajoh boh bawang di luwa seumayang. Sabab hantom taeu ureueng lam seumayang geupiep rukok. Ya kan? Ka hantom taeu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Hana. Maka meukruh nyang laén di luwa seumayang, tapi na meukruh nyang rayeuk lam seumayang. Antara laén, ureueng agam geuseumayang hana geutôb ulèe. Ureueng agam geuseumayang hana tôb ulèe, kon hana sôk tupi. Man pat beda Teungku, hana musti sôk tupi. Meusti teukeudi hana geusôk tupi, geupakèk jari, geupakèk surban, jeuet, hana ngon tupi. Paleuet surban jeuet. Tapi ureueng agam geuseumayang hana geutôb ulèe, meukruh. Berarti dari phon geudong seumayang sampai lheueh seumayang meukruh. Nyang keu nyan meukruh nyang leubeh rayeuk. Leubeh rayeuk nyan meukruh daripada meukruh nyang laén. Nya, tapi bak laén tameupaké meukruh. Tapi pakon bak lam seumayang nyan hana teuingat. Pakon hana tupi, nya, tupi han ék bloe kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ci neueu lom, ambal keunoe neueu. Ambal bak lôn tuan dong nyoe, nyoe ambal nyoe, ambal kadang-kadang di rumoh tanyoe teuh tabloe ambal nyan trok 2 juta yum ambal, 2 juta seungoh yum ambal. Ambal ék tabloe nyang 2 juta seungoh, tapi kadang-kadang di rumoh tanyoe nyang hana tika seumayang. Watèe taeu tika seumayang na gamba meuseujid, teuh tapareksa ka lagèe gamba depu bata ka. Ka itam. Ata lam peunuwoe jameun. Ka lapan boh aneuk miet ngon tika seumayang nyan. Neueu tanyoe, ngon soe kriet tanyoe? Ngon Allah. Neupeusikula aneuk neukeunan nyan bak Unsyiah keunan. Neubri peubiaya aneuk. Padum thon aneuk droeneuh nyan kuliah. Sanggob dan mampu droeneuh. Yah jih geupula-pula pingkui. Malam hana geuéh geujak tarek becak. Malam hana geuéh geutempé ban honda gob. Pakon? Bak kupul kuliah aneuk miet. Watèe habéh kuliah padum jumlah péng? Na habéh péng meupeue-reutôh juta dari phon saboh semester sampai tujoh boh semester keudeh. Meureutôh juta habéh péng. Sanggob ayah dan bangga ayah. Nyang han ék nyang keujak u Tanoh Suci. Nah, ni. Geupeulewat aneuk geujeuet keu peulisi, jeuet keu peulisi kan mudah that nyoe, ci neueu nyang bapak peulisi nyan. Nyan sabe-sabe lôn tanyong ateueh gobnyan, sabab gobnyan abang lôn. Untuk jeuet keu peulisi kan mudah-mudah, sangkira mudah jeuet keu peulisi, lôn malam nyoe meusti lôn itreun keu peulisi, malam nyoe kusut ija ridak hana lé kujak keu teungku keuneuk tamong peulisi, geutat sakét até ku ka gen ku tabu ka. Tapi beujeuet timbak langsong. Keuneuk timbak aja tebu-tebu, papa nyang kuteumé, pung, babak punggong nyang kutimbak. Tapi hana mudah jeuet keu peulisi. Abéh péng meureutoh juta ureuëng chik bak geupeulewat aneuëk beujeuet keu polisi. Tapi pakon han ék geupeuabéh péng ureuëng chik untuk geupeulewat aneuëk u Tanoh Suci, geupeulewat droe geujak u Tanoh Suci. Cit neukalon teuk padum uroe nyoe tiket jak u Tanoh Suci. Daftar haji, lôn tuan uroe jih 2006 lôn tuan daftar 20 juta 500. 20 juta 500 iteubiet nomor porsi tapreh trok 8 thon tabeurangkat. Uroe nyoe payah tapreh trok 15 thon, 20 juta 500. Meusti tapeugah teuk ureuëng lam nyong nyoe hana péng kon. Ci neukalon Honda padum boh i rumoh. Nmax i rumoh, PCX i rumoh, Scoopy i rumoh. Na Honda nyang raya nyan keunan. Nyang watée taék payah tacrup ateueh tangki. Iék ngon icrup ateueh tanyoe. Watée reubah bak jalan, crup ateueh aspal. Padum yum Honda nyan. Yum Honda nyan trok 50 juta, Nmax trok 30 juta. Tapi pakon ék tabloe. Neucok moto saboh uroe nyoe neukredit. Padum watée neutôb kredit droeneuh trok 4 juta. Meunyoe 4 juta sibuleuen, 10 buleuen, 40 juta sithon, 48 juta. 48 juta sithon, dan kon 48 juta nyan mantong neumita péng. Droeneuh na aneuëk i rumoh, droeneuh na peurumoh i rumoh. Sama deungon trok 100 juta sanggob tamita péng dalam sithon. Tapi pakon keu Allah han ék tatôb kredit 25 juta keu Allah. Kriet geutanyoe ngon Allah kriet. Ureuëng Aceh kaya mi, kaya ureuëng Aceh, beuneupatéh. Ci neueu Honda, keudeh neueu bak jalan. Awak nyoe cukup laga-laga ié Honda. Malam nyoe abéh dakwah lôn. Tabeudôh sama-sama Teungku tajak keudeh u Saré tajak. U Saré. Nyan sering that-that kadang-kadang lôn tuan woe dari Meulaboh, lôn tuan woe dari Nagan Raya, lôn piôh kadang-kadang di Galon Saré nyan. Watée trok bak Galon Saré piôh inan malam lupi inan. Lôn kalon teuk. Na ureuëng nyang ék Honda, Honda Vespa, keunan? Honda Vespa nyang model seutang u langét. Nyan lungkai keubeue seutang. Ilhat kaca aqua likot punoh Honda. Ban 30 boh ban likot. Oh, nyoe BU beuh. Nyoe panitia na rencana untuk ya edarkan kotak amal. Ya, mohon bantuan, ya, nanti na geuba kotak amal, neujok seudeukah. Ilôn tuan lôn pike surat U-turn nyoe. Tahu tu, oh, ni Teungku turun ni, ke ku kujok mek-mek, ku awak ju, apa kadang ada. Meunyoe neuba, neuba laju kotak amal, lôn tuan hana lôn peugah lé, insya Allah. Meunyoe dub na ureuëng meu-10 juta tateumeung péng. Acin deungon lôn peugah biôh teuk. Hai mi meutuah. Nyang Honda nyan teudaeu kan ban cukup jai. Bendera nyan hana jeulaih iba. Lôn kalon bendera ilat-lat likot lé peue-peue bendera. Na bendera, bendera trok bak bendera PA na. Bendera PA na ikat bak Honda nyan. Na nyang lôn eu bendera ka itam, mana bendera Israel. Nyan meusti tatanyong bak ureuëng Honda nyang ba Honda nyan. Teudaeu Honda nyan, taeu ureuëng ba Teungku saban hi. Ya. Meusti tatanyong bak ureuëng ba Honda nyan, pane ureuëng droeneuh, pasti jawabannya ureuëng di luwa Aceh. Ci neutanyong bak pak polisi nyoe, dak leubeh mandum ureuëng luwa Aceh nyan. Aneuk Aceh han itong Honda nyan. Han itong. Meunyoe itong Honda nyan, oh, kok mantap, oh. Tijak kuliah ikeu ayah neubloe Honda. Tatanyong, "Yo Honda nyan jeuet, ya?" 300 ribèe ban, 30 boh ibi. Tumu deh ka pakèk ban nyan habéh-habéh. Hana payah gantoe-gantoe ban ka. Ya, kaca-kaca aqua punoh nyan, jih ka peularang kok-kok beulaga keudroe. Meusti Honda nyan tapeutaba bak aneuk Aceh, ikheun bak ayah. Nyan tamong droeneuh u dayah lam, ayah keunan lam Honda nyan, tiga kuteuk ngon Honda itu. Nah, itu. Artinya ureueng Aceh cit hebat-hebat. Tapi meunyoe awak Jawa susah, susah. Tapi susah-susah awak Jawa, watèe taeu di Tanoh Suci, awak Jawa mandum nunggu. Di Arab cukup le awak Jawa. Hana beutôi, neutanyong bak gurèe-gurèe kamoe nyang ka jak u Tanoh Suci nyoe. Di Jawa nyang jeuet keu supir moto nyoe, umumnya supir moto Indonesia di Arab, awak Jawa. Awak Jawa. Alèh nyan pengatur haji nyan mandum nyang telepon nyang jih waktu-waktu nyoe, awak Jawa nyoe. Sampai lôn kalon di Madinah, na ureueng tukang gulong tika lam masjid awak Jawa nyoe. Cukup le awak Jawa. Awak Aceh péng kok jai, tapi watèe na péng kon keudeh geujak. Ho cit, u Lhoknga geujak. Tapajoh ikan bakar. Ikeudeh u Krueng Raya, keudeh bak-bak teumpat uroe nyoe di Aceh cukup le ka teumpat wisata, bak wisata meutamon ureueng Aceh. Sineukala rata-rata binéh laôt uroe nyoe ka buka teumpat wisata. Itanyoe bioskop hanjeuet buka di Aceh, keyboard hanjeuet na di Aceh, konser hanjeuet na di Aceh. Tapi wisata uroe nyoe binéh laôt meutamon meusapat inong agam, neupreh laôt iék keulayi keunoe darat. Teuma ilôn hana kupeugah pajan, sabab kon keuramat ku that ilôn. Tapi iék nyan. Ya, i Jawa ka iék, nyoe teungoh iwék-wék i Jawa bala. Ha. Na peureulèe jak u Aceh, peugah proposal aneuk meutuah. Peugah ju, beujeumat peugah proposal. Bèk ragu-ragu ngon Allah Taala, insya Allah trok, trok. Bèk yo ka han trok. Bala trok lom. Gerhana ka lheueh lom di Aceh, luar biasa. Watèe gerhana meuteuga-teuga, cok HP foto. Watèe foto kirém, gerhana cincin. Artinya na ria geuh, galak that-that keu gerhana. Watèe ka gleh, oh, padahai geuyue ibadat, geuyue meudoa, pakon bala geukirém lé Allah. Nyoe lawét nyoe seulama lheueh gerhana ka meuhi khueng bacut di Aceh. Nyoe cukôp seuuem ka, nyoe ka meulayeue. Ya, mungkin na bala nyang leubeh rayeuk, teuma peue wallahu a'lam. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe lôn keumeung peugah, ureueng Aceh seunang, tapi watèe na pèng keu tanoh suci geujak. Ci neukalon uroe nyoe rumoh nyang na di rukoh nyoe, rumoh ubé-bé raya, rumoh geukarat geupeugöt. Keupeue rumoh raya that? Maté hana geuba rumoh, kon hanjeuet peugöt rumoh, bèk salah. Kon hanjeuet peugöt rumoh. Tapi meunyoe galom neujak neudaftar haji, droeneuh ka wajéb haji, neukarat rumoh. Rumoh nyoe seukeudar bak neuduek uroe hana seuuem, ujeuen hana bulut ka jeuet. Tapi watèe na pèng, geurelip rumoh. Watèe na pèng, peugöt pageue meureutoh juta. Jih na pèng, tapi daftar haji hana pèng. Ya, ni kan sulit. Nyan meunyoe maté, neuh pluek maté. Lôn tanyong bak droeneuh. Sidroe ureueng hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah? Jeuet? Han. Pakon? Gobnyan geuhuköm pasék. Ureueng pasék hanjeuet keu wali ni, tinggal tinggalkan kewajiban. Sidroe ureueng geubuka aurat. Ureueng buka aurat dosa rayeuk. Ureueng nyang berkekalan dengan dosa rayeuk pasék. Berkekalan ngon dosa ubeut jeuet keu pasék, apalagi ngon dosa pasék. Ureueng pasék hanjeuet keu wali nikah. Ka. Ureueng tinggai puasa jeuet keu wali nikah? Han. Ureueng hana boh jakeuet jeuet keu wali nikah? Han. Beutingat nyang teurakhir, ureueng hana jak u haji hanjeuet keu wali nikah. Gobnyan cukôp kaya, u haji hana geujak, geudong keu wali nikah aneuk geuh. Pluek maté gobnyan hana geujak u haji, cre nikah aneuk geuh nyang ka lheueh geupeukawen. Gobnyan ka maté, gobnyan dosa hana geujak u haji. Tapi geupeukawen aneuk, peureunah geudong gobnyan keu wali nikah, meucre cit aneuk geuh, hana geuteupeue lé aneuk, aneuk hana jiteupeue. Tapi gobnyan aneuk meuiéh sapat ngon lakoe rumoh, iéh sapat imeuzina, meutaloe imeuzina gara-gara ayah nyang hana jak u tanoh suci. Hana patéh neujak bak ulama laén nyak tanyong, kadang lôn hana rab até nyoe. Cukôp jai dosa, bèk sampai bak taéh-éh dosa. Droeneuh ureueng inong teuh na pèng gadoh, gantoe gorden jeunela. Gorden jeunela trok 15 juta, 10 juta, tapi daftar haji hai. Meunyoe tatanyong, cit ka lheueh lôn teupeue jawaban, cit, tapi lôn tanyong cit. Droeneuh mi na hawa jak u tanoh suci? Na hawa? Hawa, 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 teuh na pèng tamah depu. Maka ka le mampu, maka lagèe lôn peugah bunoe, meunurot prediksi lôn tuan, 90% nyang na ureueng di rukoh nyoe ka wajéb jak u haji. Ini keu keudè ubé-bé raya. Nyan cit neupeuriksa rata keudè nyang ka lheueh jak u haji mandum. Meunyoe hana bak iéh nyang dosa, bak iéh malam dosa jih. Pakon hana daftar haji, jih ka mampu. Beugét geuh nyang hanjeuet mayang-mayang. Itulah bukti cinta geutanyoe kepada Nabi. Mulai malam nyoe mi meutuah, beutingat ata lôn peugah nyoe keuh nyang peunteng dakwah malam. Neuwoe laju eunteuk mi, neumita teumpat neupeugét céléng. Neu-eu céléng, neupeugét céléng nyang bèk jeuet taplah-plah, bèk mudah taplah, bèk plastik. Meunyoe plastik bang ka hana péng lé, tabuka lé, oh, tacok lé. Nyang payah tabuka, nyang paih cit kan tabong gas LPG kan. Neu-eu nyang ka abéh kan, neupeuruhueng ju keunan julok péng. Biaya bacut neuk cok, ék beureutoh, ék beureutoh. Nak teumeung jak, man teumeung jak. Ureueng syik lôn tuan nyang tuha-tuha nyang agam-agam, beutingat nyan. Mulai malam nyoe, ureueng awai nyang na di Lam Nyong nyoe, geupeubloe tanoh geujak u tanoh suci, geupeubloe leumo geujak u tanoh suci, geupeubloe keubeue geujak u tanoh suci. Tanoh uroe nyoe tapeubloe tanoh pusaka, tiak bloe kurnia. Padahai kurnia ngon pusaka saban. Saboh toke. Pakon han ék tajak, nan tukon. Jawabannya hana niet, hana niet. Aci Teungku kalon, Ci Teungku kalon. Watée musém jak u haji, mulai watée musém jak u haji, ci neukalon bak TV, ipeuleumah, beurangkat haji seorang kakek-kakek penjual, apa ikheun nyan, pemungut, tukang peusapat-peusapat kaca aqua. Ha, gara-gara geupeusapat atom-atom geusapat kaca aqua beurangkat keu tanah, tukang penjual bakso beurangkat keu tanah suci, tukang pula bayam beurangkat keu tanah suci, seorang satpam, seorang security beurangkat keu tanah suci. Nyo kan? Bak TV kan? Bak tanyoe pakon hana lagée nyan? Tanyoe kaya. Tapi hana tapeugah meunan. Masa gob nyang peusapat kaca aqua mampu beurangkat keu tanah suci? Tukang son malam nyoe, padum sewa son droeneuh simalam? Ha, trok 2 juta. 2 juta 10 malam, 20 juta ka lewat. Aci neukalon bak sinetron ni peugét, sinetron tukang bubur naik haji, beuna keu tukang son naik haji. Kan nyan contoh keu gobnyan. Bèk ilap droeneuh, teuka hana paih son droeneuh. Bèk beungéh. Watée lôn peugah meunan, seuôt, "Amin, ya Allah, mudah-mudahan." Ukeue lewat. Ha, bapak-bapak Kapolsek. Droeneuh pat ka lheueh jak tanoh suci? Oh, leubeh apa nyang lé droeneuh? Kesehatan ditanggung oleh pemerintah, sikula aneuk ditanggong, dumpeue ka ditanggong lé pemerintah, bajée. Droeneuh teutrok waktu ni tuka bajée bak kan? Bajée-bajée ibi. Oh, leubeh apa nyan? Nyoe kon lôn ejek droeneuh, Pak. Mudah-mudahan doa lôn malam nyoe thon ukeue droeneuh beurangkat keu tanah suci. Ya. Ya. Beutingat beumeukumat lam até, bèk enteuk meukumat lam até, pakon wi wahé nyang ikheun lukée nyoe panyang kubrok. Bèk meunan ingat. Bèk enteuk ingat, oh, teumalée kèe teungku nyang kapreh bak jalan, telepon jungan kapreh boh jalan. Nah, beutingat, nyoe itu sebuah tamparan keu lôn, mudah-mudahan lôn ukeue beurangkat keu tanah suci. Maka karena lôn anggap saudara lôn peugah. Ya, meunan. Pak Geuchik, ho Pak Geuchik, honda-honda ibi lé pemerintah. Gaji ka ibi droeneuh, ho jak, ho ba apa? U Bali ni aja. Geuchik. Ya, ureueng-ureueng kanto nyang keureuja kanto, ya, meunan. Tanyoe nyang ka jak keudeh lé, keudeh jak. Watée ka lheueh tadaftar haji barô, aneuk miet muda nyang na lam gampông nyoe, mulai singoh beungoh cok honda nyang na honda, ba bak dealer. Bèk bak showroom, bak Dhokseumawe. Bak showroom ba peubloe honda. Peubloe honda nyan jak bak bank daftar haji. 20 thon payah tapreh keudeh. Ya, man hana teumeung jak ukeue meunyoe uroe nyoe. Tanyoe meunyoe hana niet hana teumeung jak. Maka geukheun lé ureueng lam nyoe jameun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Peue makna na até? Até nyan kon até nyoe. Meunyoe até nyoe keubeue ubé raya até. Puta cit até, makna até na niet. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, artinya meunyoe na niet. Ya, ureueng awai uroe jih geujak meupula padé lam glé. Bèk lé beuh. Ureueng awai geupula padé lam glé. Watèe malam bui dum cukôp jai lam glé. Jameun gohlom na beudé hana ngon peue timbak abon. Maka ureueng awai geucok sentée geulhôh bui. Watèe malam geumeujaga, geujaga bui. Watèe uroe teungeut gobnyan, ijaga gobnyan lé bui. Tapi geuteumeung padé, geuteumeung koh padé, geucok padé, geupuwoe u gam. Artinya na até padé diglé iwoe u gampông, na niet lam até. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya jameun geutôb padé ngon jingki. Kana bak binéh leusong padé ka geupeuduek inan. Tapi hana niet, han geuteumeung tôb. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, singoh tatôb padé." Singoh ban beungoh siap geukalon u langét ilée. Ban geu-eu u langét uma reudôk that. Geukheun, tatakot ujeuen han paih, han jeuet tadé padé, singoh mantong, lusa mantong tatôb padé. Lusa raya ka geubeudôh geujak ulée karéng bak ureueng meukawen. Hana geuteumeung lusa raya teutôb. Lusa raya ka geujak bak ureueng sakét keunong ulam rabo. Akhirnya lusa raya keudeh teutôb. Lusa raya ka geujak bak ureueng meulinggai keunan u ulée titi. Lusa raya tatôb, lusa raya meuninggai droe geuh. Nyang paleng nyan sampai maté geuh han geuteumeung tôb. Artinya pakon? Hana niet lam, padahai meunyoe ka na niet tamita cara. Oh, uroe nyoe hana tarek uroe, Teungku, kiban cara padé nyan beumasak. Meunyoe gobnyan na niet, Teungku, geumita batée, geutot batée, geutot batée, geucok batée, geuculok lam padé, seuuem cit. Lagée ureuëng jameun, ureuëng jameun madeueng kareuna uroe jih awai, mak geutanyoe watée madeueng geutot batée, ya, geubungkôh ngon ija, geupeuduek bak pruet. Teuma jinoe ka hana lé model nyan, hana lé batée, geupakée gosok listrik. Culok cok ju watée seuuem maté keudroe. Maka ureuëng lawét nyan langsing-langsing. Bukan, artinya meunyoe na niet. Ya, meunan. Nyang keu aneuk miet muda beuna niet lagée tanyoe. Jadi beuna reuncana peubloe ju Honda. Oh, Teungku, hai kubloe laén. Lheueh tatabong keunan haji, meusti tapreh 20 thon uroe nyoe. 20 thon tamita, insya Allah, tabloe laén. Tapi meunyoe tapeusapat laén untuk tabong tanoh suci, kok payah. Ata nyang ka na nyan laju nyan. Honda-Honda cok, peubloe, tabong keu tanoh, untuk jak beurangkat tanoh suci. Oh, teukeudi han ék lé tamita inoe, hana peue tajak keudeh tanoh suci, trok keudeh talakée laén bak Allah. Bak Allah talakée. Baitullah. Peue makna Baitullah? Rumoh Allah tajak. Mungken han geubi. Lagée tanyoe uroe nyoe kan talakée bantuan bak gubernur. Bak gubernur talakée bantuan, tapeugét tu surat. Ya, lagée nyoe tapeugét surat, takirém bak gubernur. Watée trok keudeh kon gubernur cok, icok lé wakil gubernur, ikalon ilée. Ieu nyoe pane surat, ieu Aceh Teumieng, jiôh that keudeh Aceh Teumieng, peue tapeuko. Keubah nyoe ilée, icok keudeh u yup meja that. Ha, tapeugah pajan pak cair, neupreh ukeue cair. Maté gubernur hana cair-cair. Ha, jinoe bék meunan, kiban cit. Jinoe bék lé ngon proposal, tabeudôh pat rumoh gubernur, u rumoh tajak. Tajak rumoh gubernur, taduek, tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Pak Gubernur." "Waalaikumsalam." "Lôn dari Aceh Teumieng," meusti tapeugah. "Lôn tuan peureulée bantuan, nyoe rumoh ka abéh reuloh, Pak Gubernur, neubantu lôn, Pak Gubernur." Oh, neupeugah proposal, ikai maté ma, meunyoe ngon proposal nyan han patéh lé, Pak Gubernur. 18 droe ka gubernur ngon droeneuh, ka hék kupeugah proposal hana ipeureumeun. Ikai meunyoe hana neujok péng, hana kuwoe, ka keuh kuéh bak droeneuh, kujak cok peurumoh-peurumoh kuba keunoe, inoe neubi bu kamoe. Geukheun lé gubernur, "Bukan neujak woe laju, hana kujak woe." Meunyoe meunan, meunoe kheun gubernur, impak péng lé 10 juta, neubeudôh neujak woe. Paleng kureueng tawoe ka na péng 10 juta. Man 10 juta tanyoe gasien keunan peue tagrôp-grôp sithon. Abéh nyan lagi salah. Ya, meunan. Jadi meunan cara. Uroe nyoe meunan cit, tanyoe hinoe taduek di lam nyong nyoe, tameudoa, payah geutueng kadang. Hinoe gadôh ngon proposal kiban cit, tabeudôh tajak keudeh bak rumoh Allah, Baitullah itu rumah Allah. Trok keudeh tameugantueng bak pintoe Ka'bah, teumpat mustajabah doa. Tadong bak Multazam, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Taklik inan, tamu beuraya, tameupép-pép. Malée Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jih basa Aceh. Tameupép-pép, tamu beuraya. Ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh kujak, i lam nyong kubeudôh, ya Allah. Abéh lam-lam laén kulingkeue, ya Allah. Ya Allah, Teungku, nyoe ka trok lam meuseujid, ya Allah. Oh Tuhan, nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn jak keunoe, ya Allah. Honda ka kupeubloe gampông. Neubayeue Honda lôn, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz. Tapeubloe nyang dua boh ban, talakée nyang peuet boh ban bak Allah. Nyan meunan, beubeuhe meunan, ci mulai malam nyoe. Beuna niet lam até, nya. Droeneuh mi nyang inong-inong, nyang keunan jilamé nyang ka geuba lakoe jameun nyang geuboh trok 20 mayam. Peubloe aju, 10 mayam ka 20 juta. Uroe nyoe kan meuh ka leubeh, ka leubeh 2 juta. Berarti, 10 mayam ka, insya Allah. Ka meurumpok. Neupeubloe aju, daftar aju. Ha? Hana jilamé laén? Hana peue. Teukeudi meuninggai lakoe nyan, geumeukawen lakoe laén, na iba lom jilamé. Bèk ragu neuh. Insya Allah. Hai, tanoh suci kan, lôn peugah bak droeneuh, nyoe lôn peugah bak droeneuh nyang golom jak, nyang ka jak, cit ka lheueh geurasa teuh. Di tanoh suci nyan, pura-pura biet-biet teungku. Pura-pura biet-biet, apalagi biet-biet. Pura-pura biet-biet. Di tanoh suci meunoe cerita, meusti neujak, cit tanyong bak ureueng jak-jak nyoe. Meusti na tajak ngon-ngon, troh keunan ta-eu teuk ureueng, na sidroe ureueng batuk. Batuk, ingat lam até, lam até ingat. Igat nyan batuk-batuk keunoe jak. Nyan hana trép ka batuk tanyoe. Takheun keu gob rot u ateueh teuh meusireuk gob bom reubah. Nyan mantong meusireuk simban tanyoe teuk teureubah nyan. Meunan geupeugah lé Allah. Ya, hideh hana mayang-mayang, ku biet-biet, peue nyang tapeugah biet-biet. Lôn tuan 2014 Abu, lôn jak u Tanoh Suci, watée trok u Tanoh Suci, watée nyan saboh bilék ngon lôn, nyang saboh kama ngon lôn, toke-toke mandum. Toke meuh, toke pukat langga, ureuëng kaya-kaya mandum. Nyang gasien lôn lam kawan. Awaknyan toke, lôn teungku. Teungku pat nyang ka kaya, kan le that teungku gasien kan? Ha, teungku. Ka keuh watée jak u Tanoh Suci nyan sampai lôn dong dikeue Masjidil Haram, keunan Hotel Bin Daud nyan, nyang na jeuem raya, meunyoe jih neueu babah HP, keunan nyang na jeuem raya ipeugét, nyan Hotel Manyang nyan. Sampai watée lôn dong nyan, lôn tunyok ateueh jeuem nyan, lôn tunyok ateueh Hotel Manyang nyan, bak Bin Daud nyan. Lôn tunyok bak toke, sidroe toke, toke pukat langga. Lôn tunyok bak toke nyan, "Meusti taéh inan padum simalam?" Lôn tanyong. Geuseuôt lé toke nyan, "Hai taéh tanyoe inan Teungku, nyan ureuëng-ureuëng héb inan Teungku. Nyan ureuëng-ureuëng hana péng bicah éh inan Teungku." Nyan keuh padum simalam lôn peugah. Na nyang geupeugah bak lôn mungken sekitar 4 juta sang simalam Teungku, 4 juta inan éh simalam. Lôn kheun watée nyan, lôn kheun keu gura-gura. Meunyoe 4 juta simalam, nyoe kuwoe u Aceh kali nyoe kuwak mita péng, beujeumot kumita péng, kugisa lam ukeue inan kuéh wah. Meunan lôn kheun. Ha, lôn peugah nyoe lôn woe u Aceh jak mita péng, meunyoe duek nan éh simalam 4 juta, ho keuneuk ba péng Aceh. Lôn kheun meunan, ho keuneuk ba péng. Nyan lôn kugisa lam ukeue inan kuéh. 2014 lôn kheun, 2016 lôn tuan balek u Arab. Watée 2016 iba lôn tuan lôn jak umrah Teungku, nyang keuh inan éh. Nyang keuh inan éh. Sapat ngon ayah Caleue, na tom na deungoe ayah Caleue? Ayah Caleue nyang di Caleue, ulama nyang na di Caleue di Aceh Pidie. Ya. Nyang keuh inan éh kamoe Teungku. Watée lôn woe barô teuingat, la ilaha illallah. Nyoe keuh nyang pernah lôn kheun jameun. Lôn kheun keu pura-pura Teungku, sabab lôn cit ka lôn pike hana mungken lôn éh inan. Pakon gob toke-toke hana éh inan. Masa lôn Teungku tukang seumeubeuet keunan lôn jak éh. Teunyata Allah geupulang lôn gisa bak thot. 2016 inan bak Bin Daud nyan lôn teumeung éh, la ilaha illallah. Teuingat, peue-peue nyang teuingat. Lôn tuan pernah meunoe keujadian. Nyoe lôn peugah ceurita lôn beu Teungku. Sebenarnya hata hana peureulée peugah, tapi lôn peugah ngat keu seupeu, supaya ngat ureuëng nyoe ngat galak. Ya. Lôn tuan pernah watée lôn phon lôn jak u Tanoh Suci Teungku, lôn duek lam Masjidil Haram. Lôn dong lôn pan lôn duek ateueh masjid, kan Masjidil Haram nyoe keu meutingkat Teungku, meutingkat. Lôn duek dari ateueh lôn kalon keudeh Ka'bah, lôn jiôh that-that i likot Teungku, ureuëng ka abéh padat. Watée lôn duek lôn seumayang-seumayang, teuingat lam até lôn. Oh, man peue taduek nyoe? Adak meuna Quran, saboh tabaca Quran, hana lôn ba Quran. Karena phon tajak tuwoe teuh. Rupanya meunyoe sagoe-sagoe Ka'bah na rak ideh rak Quran, tapi ngon lôn duek jiôh that hana lôn teupat Quran sabab ban trok. Teuingat lam até, adak meuna Quran saboh, tabaca Quran. Lôn kalon teuk sidroe ureuëng ideh jiôh Teungku, geubeudôh raya panyang ureuëng, geupakèk bajée jubah putéh. Teuingat lôn. Aléh ureuëng Turki, aléh peue ureuëng. Pokok jih gobnyan ureuëng raya panyang putéh, geupakèk jubah. Quran bak jaroe Teungku. Geumat Quran bak jaroe. Ureuëng nyan geujak lam kawan ramé Teungku. Geutarek lé bajée geulingkeue gob. Geulingkeue. Hideh di Arab Teungku hana ilakée meu'ah. Hana ilakée meu'ah. Meusti tanyoe deungon sujud ateueh ulée dia ni. Meusti ilakée meu'ah Teungku, lagée ureuëng Samadiyah. Meu'ah, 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 meu'ah. Nyan habéh. Meusti lagée ureuëng Aceh ilakée meu'ah. Aku lagée Samadiyah tu dia nah, hana pri meu'ah, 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 meu'ah. Hana habéh-habéh ureuëng Quran habéh. Betul. Ha, rupanya ureuëng nyang mat Quran nyoe Teungku ilingkeue gob. Lôn kalon ureuëng nyang ijak. Oh, ikeulileng nyoe ijak, ilewat, ilewat saf-saf. Betul. Rupanya ureuëng nyan ukeue lôn ijak. Watée troh ukeue lôn, sira ineuk lewat lôn icok Quran keu lôn ijok lé ureuëng nyan. Ha, ikeu. Ah, ijok Quran. Lôn cok Quran. Alhamdulillah, ya Allah, ka troh Quran. Rupanya geucok lé mi aneuk miet lôn, geukheun neubi keu lôn keudeh. Ka hana Quran lom idong. Teuingat lam até lôn adak meuna saboh teuk. Rupanya na lom sidroe teuk ureuëng agak ubeuet bacut, bajée panyang lagée ureuëng Pakistan. Quran ubeuet bacut geuba geuh nyan, ubeuet. Dari, leubeh ubeuet daripada Quran phon bunoe. Geubat Quran. Geujak lom ureuëng tuha nyan lewat-lewat. Teuingat lôn nyan pat na lom ureuëng ba Quran. Teuingat lam até lôn. Sangkira ureuëng nyan lewat keunoe lôn lakée Quran bak ureuëng nyan. Lôn keuneuk lakée bak ureuëng nyan. Rupanya ureuëng nyan lewat-lewat geujak aju. Teuingat lôn, kiban cara talakée. Cara kheun jih kiban. Meulôn karang teuk bahasa. Nyoe meunyoe geujak keunoe lôn neuk kheun ngon bahasa Arab, tasaddaquni Quran, neumeuseudeukah keu lôn Quran. Rupanya meunan trok ureuëng nyan ukeue lôn Teungku, han lôn jeuet lakée malée lôn. Sab watée geuneuk lewat lôn, lôn tangah lôn kalon gobnyan, karena lôn sira lôn duek, gobnyan sira geujak meunoe, lôn kalon ateueh gobnyan. Geucok Quran geujok keu lôn. Ha. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Nyoe teuharu lôn, Teungku. Masya Allah. Quran ijok lam Masjidil Haram ni meuseudeukah Quran keu lôn. Rupanya teuingat lôn, nyan ban keulebihan tanoh suci. Tanyong lam até trok. Watée ka trok keunoe gampông barô teuingat, oh, ma keupeue nyan mantong kuniet. Adak meukuniet moto-moto saboh. Kadang awak-awak Arab ijok moto meuhai saboh. Ya, cek jipu moto, meupreh moto lakée hai bi ma. Bak awak Aceh, bak awak Mekah boh drin, hek kadang mi meutabang. Tacok, lakée budok, bayeue Teungku, bayeue Teungku. Nyoe mangat Teungku, teupike pre, beutôi ka bayeue. Awak meukat batée incin, kok jai meukat batée incin, teuh jok, nyoe Teungku pakai droe, nyoe paih cocok that keu droe Teungku, ha. Syah. Tacok, kiban, alhamdulillah, bangat. Nyang keu Teungku jok péng 300 mantong. Paku 300. Nyan ban beda Aceh ngon Arab. Maka bék ragu nyang lôn keumeung peugah, ho aneuk miet muda, aduen lôn tuan, adoe lôn tuan, beuna niet malam nyoe untuk beurangkat keu tanoh, nyan tajak ziarah Nabi. Watée trok bak kubu Nabi, enteuk Nabi saleuem, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Safwatullah. Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh." Apa jawab Rasul? "Insya Allah, lôn akan lôn jak tulông gata singoh di yaumil qiyamah." Nan deungoe? Nan deungoe mi? Nan niet lam até? Aneuk miet muda nan deungoe? Kaji awak. Beumeukeumeumat lam até. Ya. Maka nyoe nyang pertama, itu bukti cinta geutanyoe kepada Rasulullah, bék lagée lôn peugah bunoe, tanyoe cinta keu Nabi, Nabi han item cinta keu geutanyoe. Pakon hana tajak saweue Nabi. Maka hadirin yang berbahagia ka saboh. Di samping nibak nyan, tapeugét teuk khanduri maulud. Nyoe juga bukti cinta kepada Rasul. Tapeugét maulud, ci neukalon lôn peugah maulud bunoe, sampai tingkat maulud nyoe, watée tapahami maulud nyoe, sang-sang cit kon tingkat bid'ah, deungon kon, tingkat bid'ah hasanah. Rak rot keu wajéb maulud bak tanyoe. Tapi na ureuëng ka peugah hanjeuet khanduri maulud, ci neudeungoe lôn peugah lôn pleuh saboh-saboh. Nyang pertama, ureuëng lam nyoe, watée geuneuk khanduri maulud, 2 buleuen yoh gohlom khanduri maulud ka geuduek rapat, ka geumupakat peue tanggai, peue buleuen taneuk peugét khanduri maulud. Nyo kan? Ka. Watée 2 buleuen yoh gohlom nyan ka na niet lam até, na niet lam até nyoe keuneuk khanduri maulud. Saban that lagée lôn pajoh khanduri, saat nyoe bak syara lôn tuan keudéh u Teungku. Rumoh-rumoh barô lam blang geupeugét rumoh, saat nyoe lôn kalon, mungken teuk ukeue peugah jalan tol hinan rak nan ék. Ha, jalan tol. Lôn pike tanyoe ka lheueh rencana lôn keumeung woe malam nyoe, ju rak nan lôn pike. Ha, berarti baru gohlom jalan tol, baru jalan nol keunan. Ka? Ha, ci neukalon. Sidroe ureuëng ka na niet lam até, watée niet, ci neukalon. Nabi tanyoe neupeugah, tanyoe, "Innamal a'malu binniyat." Ubena buet lam donya nyoe ngon niet. Artinya nyang menyangkut ngon ibadat beuna niet. Tergantung bak niet. Tanyoe bak niet mantong, meusti seumbahyang Teungku. Niet seumbahyang. Bak taniet phon, kon niet seumbahyang. Kon niet seumbahyang. Meusti niet seumbahyang kan nawaitu jih kan. Artinya na niet lam até phon watée tacita-cita, meunyoe basa Arab. Cita-cita. Nyoe keuneuk jak seumbahyang. Nyan bak keuneuk jak seumbahyang, tanyoe hinan mantong ka na pahala. Meusti ban rencana u teungoh hibang, nyoe kuplueng jih, iplueng jih jak seumbahyang. Pum, ipok di moto. Droeneuh geukira lé ureuëng, lé Allah Taala, ureuëng kon tinggai seumbahyang. Pakon ka na niet lam até. Na niet jak seumbahyang, tapi troh bak watée ka trok ajai. Ya, na niet. Maka innamal a'malu binniyat. Sidroe ureuëng ka na niet lam até keuneuk khanduri maulud. Ka. Dudoe watée siap, meusti bunoe khanduri maulud, tapi sigohlom nyoe, meusti bunoe uroe Minggu, meusti bunoe Sabtu bunoe. Meusti uroe Jumat ka siap, ka lheueh geubloe manok, ka lheueh geubloe iték, geubloe macam-macam, geutagun. Lheueh geutagun mandum boh anggor, geucok boh kayée macam-macam ka geusiapkan. Geucok ata nyan geuba u masjid, geuba u meulasah. Nyoe ata nyang geutagun nyoe peue ta geuboh nan. Nyang ata geucok geuba nyan peue ta geuboh nan. Nyoe kan, seudeukah kan? Na tom nyoe ureuëng di rukoh nyoe lheueh geubungkôh-bungkôh geupasoe lam plastik, trok meulasah geutumpôk-tumpôk geukheun 25, 25, 25, 25. Nyan. Hana. Mandum ka reuncana peubloe, peue cit meuseudeukah. Lôn tanyong bak droeneuh, meuseudeukah na geuyue lam agama? Aci Teungku buka Quran. Nyang pertama, cit ka hinan bak phon Quran ka meureumpok. Sebahagian daripada tanda-tanda orang beriman. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Apa yang telah Kami berikan, kheun Allah, razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Jadi ka teumasok ureuëng meuiman meuseudeukah. Ya, ka rhoh phon ilée, ka rhoh na lam Quran. Nabi tanyoe neukheun, As-sadaqatu tudfa'ul bala. Meunyoe hadis seudeukah cukup jai, cukup jai perintah bersedekah. Termasuk di antaranya as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Sedekah bisa itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Meunyoe meunan sini kalian, bak taba kon u meuseujid, bak taba kon u meulasah, ka roh na perintah Allah dan na perintah na ka saboh. Sini ku kalian. Ka phôn. Akhirnya watée trok u meulasah, khanduri nyang neuba nyoe, keu soe neuba? Na tom watée nyoe khanduri nyoe neuniet lam até nyoe keu bupati, wali kota, anggota dewan, na? Hana. Neuba u meulasah nyoe nyang pajoh adalah fakir miskin. Artinya soe pajoh? Aneuk yatim. Bibu aneuk yatim, bibu fakir miskin na geuyue lam agama. Sabe-sabe ayat geubaca lé imum syik kadang tanyoe hana muphom makna. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Na tatusoe pendusta agama kheun Allah. Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka yang tidak mau menghiraukan anak yatim dan tidak mau memberikan makan fakir miskin. Adapun geutanyoe bak khanduri mulod, taba tabi keu aneuk yatim, tabi keu fakir miskin. Ipeugah lé ureuëng nyang peugah, keupeue meusti mulod? Cuman ayatnya kan hana tertentu kepada di luar mulod, ada lam mulod, peue salah teuma? Meunyoe meunan hana salah, artinya perintah Allah ka lheueh tapeubuet dan perintah Nabi pih tapeubuet. Ka lheueh. Nah, ni. Meunyoe nyoe taeu cit kan kana ayat lam Quran. Ka, ci neueu lom. Nyoe ka lheueh habéh. Nyoe tato malam nyoe semalam beungoh habéh. Nyoe, nyoe kelebihan mulod. Nah, keujeuet bèk peugah mulod bid'ah, hanjeuet mulod hareuem, ci eu dalam lé. Alheuh nyan watèe troh keunan. Watèe bak khanduri mulod nyoe adat nyang ka berlaku di Aceh, taundang ureuëng dayah. Trok ureuëng dayah imeudike meuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lam agama peue hana? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugah Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Geumeuseulaweuet, malaikat meuseulaweuet. Maka na perintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi." Hai orang beriman, berselawat olehmu kepadanya. Meunyoe meunan nyan pih lom ka rôh lam perintah Allah. Nyan eu mulod nyang tapeulaku nyoe rak teuh salah. Ka, sinyoe ka lheueh habéh bu. Panyang bu, singoh beungoh tapiôh. Ka. Watèe tapeugöt khanduri mulod di Lamnyong, Lamnyong peugöt khanduri mulod. Nyang pajoh khanduri mulod nyoe kan khusus ureuëng Lamnyong mantong nyoe kan. Tapi lé pane lam-lam geujak keunoe. Lam Baét jak keunoe. Lam Rabo, lala Rabo geuteungoh geujak keunoe. Tinggai Rabo-Rabo. Ya kan? Na lam laén, lam kunyét, lé peue-peue lam that le, trok bak lam kama geuteubiet, geuteubiet geujak keunoe. Gara-gara geujak ureuëng dum, watèe geujak ureuëng sab, kana silaturahmi na geuyue lam agama. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara. Ternyata nyang tapeubuet nyan silaturahmi ata geuyue lam agama. Ka lom. Gara-gara tapeugöt khanduri mulod nyan. Watèe tapeugöt khanduri mulod nyan dihadiri lé teungku-teungku, na ulama-ulama, abi tanyoe, tateumeung mumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama kasafahani." Ureuëng nyang mumat jaroe ngon ulama, i mumat jaroe ngon ureuëng malém, lagèe mumat jaroe ngon lôn kheun Nabi. Maka tanyoe trok ureuëng malém ngon sibok dan mumat jaroe, hai, i teungku nyang ka mumang hari tanyoe tateugom keunoe, tacom tadi. Pakon? Karena bak tapike, soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon na, meunyoe jih kai mumat jaroe ngon lôn lam donya kheun Nabi, disapat ngon lôn singoh dalam nyoe hikmah mulod. Peue lom? Peue alasan? Ladôm na alasan lagèe mita-mita salah bunoe lagèe lôn peugah. Alasan meunoe, bu leubeh meusiseue hinan, meubloh-bloh, nyan kan mubazir teungku. Nyan alasan. Hana mubazir, bu nyang leubeh nyan geupeusapat, geurôn, geupasoe lam plastik, geupasoe layan, geupuwoe rumoh, geujok keu iték. Watèe ipajoh lé iték, bai rok-rok, bai eu mihun. Rok-rok blah runoe keurupuk mulieng. Watèe ingat pajoh blah runoe, eu kreueh that-that, ikap-kap han putôh. Ipike peue ta, rupanya tuleueng droe tuleueng iték. Tengok lé iték sampéng, peue ta lé laén that menu uroe nyoe, so lé iték saboh teuk mulod sang. Iték-iték dipeue mulod, peue urusan. Nah, nyang leubeh mantap lom. Nah, nyang leubeh mantap. Watèe mulod tapeugöt na santunan aneuk ya. Ana wa kafilul yatim fil jannah. Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Apa salahnya? Bila peureulèe ukeue di gampông nyoe bèk hanya santunan yatim, ma aneuk yatim tapi santunan. Tahôi ma, soe aneuk yatim dari entah toh ma keuh. Ipak mak lôn nyang teuh, nyang sôk ijazah awak biru dongkeur, keunan jak. Iran kota kami bri bantuan. Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Hai, hana lôn teupeue laén cit ka meunan bantuan pemerintah kamoe. Breueh raskin kana." Nyang galom na kuota neupeugah. Hai, nyang galom na sipeue lakoe. Hei, aneuk muda saboh, ka tem meukawen ngon kak nyoe, tapeukawen masal inoe meulasah. Santunan. Nyang leubeh mantap lom, ya, leubeh mantap. Di samping santunan aneuk yatim, yoh galom nyan tapeugöt lomba-lomba. Nyoe untuk, nyoe peugöt persiapan. Ho ketua pemuda lam gampông nyoe, tuléh nyoe. Nyoe program talôn peugah nyoe. Ukeue peugöt lomba-lomba. Lomba nyang mendidik. Lomba nyang mendidik. Peue makna jih? Na lomba nyang tidak mendidik. Lomba nyang bisa merusak moral. Lomba nyang jeuet keu reuloh martabat dan dosa. Nyan nyang bèk tapeugöt. Teuh lomba nyang mendidik nyang pertama, peugöt lomba azan. Beuna lomba azan. Lomba azan cukup rayeuk pahala azan. Ureueng nyang pertama tamong syeuruga sahabat Rasul Bilal bin Rabah, beliau adalah seorang tukang azan. Meunyoe neueu lam kitab, pat Abi tanyong, cit tanyong bak Abi meunyoe kon salah lôn peugah. Ureueng nyang azan cit geuyue tuka ngon méuh lam kitab. Meusti na gob azan, nyan duek raya pahala. Seandainya tateupeue teungku, bila peureulèe tacukèh ureueng nyan bak bahu. Ho, bèk na azan droeneuh, bah lôn azan, nyoe pat méuh 10 mayam. Beutajeuet jok méuh lom, nyan duek raya pahala azan. Maka peugöt lomba azan. Dan bri hadiah beurayeuk. Beurayeuk bri hadiah. Tukang azan jok hadiah untuk 5 juta paleng ubit. Nyang ubit. Bila peureulèe cit 15 juta. Sidroe-droe tukang azan. Peunteng nyoe, peue lam masjid-masjid lagèe tanyoe nyoe, masjid nyang pat toko, binéh jalan, tukang azan nyang gèt-gèt su. Nyang panyang-panyang. Cit neukalon uroe nyoe. Aneh nyoe. Pat teungku, keunan kalon, Teungku Takdir. Teungku Takdir cukup lagak geubeuet u Turki pakai. U Turki itelepon lé Erdogan keudéh u Turki ujak. Inoe Banda Aceh. Mada jok péng, warjo jok péng. Nyoe duek penghargaan. Nya. Betul tu. Nyoe sempat tinggai di Turki. Oh, mangan Hummer gitu. Moto Hummer tinggai ngon Erdogan anti peluru. Tapi karena tinggai Aceh ka keu ngon Honda si Joni. Duek nan penghargaan ureueng Aceh keu ureueng beuet. Ha, neukalon. Oh, Turki, Aceh, pasai Banda Aceh ni turi. Nah, neukalon. Ci beumeunan tukang azan. Nyoe aneuk muda lam gampông nyoe, ho ketua pemuda, tuléh nan ubena aneuk muda, tipèk bak meuseujid. Beukeunong azan sigoe-goe sapo. Teungku hana lagak su, teungku hana lagak su, hana masalah, taatô tu. Nyang lagak su mugrib azan. Nyang panyang nafah, bèk neueu nafah lôn, lôn ka titip malam. Paleng kureueng meunoe, bèk neueu enteuk nyoe ngon teungku, ngon teungku Takdir jih cit ka beda. Hayya 'alas shalah. Meusti paleng kureueng. Nyan mugrib. Oh, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Isya. Oh, nyang hana lagak. Suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi la ilaha illallah. Geumeusu ureueng di luwa meuseujid. Ha? As-salatu khairum minan naum, hana kakheun lagak. Itu bak mik, ka tuwoe pun. Iu iba, iu ijo, ha. Nyang keulhèe. Oh, cok. Cok, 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 alah. Pergi sana. Iba lah kali dah peugah tadi. Boleh, boleh, sihat. Bukan. Su ka pada that musim ka tuha. Nah, peugöt lomba-lomba azan. Masalah hana lagak su hana peue su nyan, jeuet taatô keudroe, dak teungku Takdir hana lagak cit su. Teuma karena ka geutu'oh irama dudoe, watèe ka tapeugah irama hana peue, dia ka tapeugah, tapeurunoe bacut-bacut. Hayya 'alas shalah. Ya, batak, oh, ya, ya. Ya, kan? Ha. Nyang habéh sakét keu nyan. Le su hana gèt salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang meurama. Aceh nyoe, di Banda Aceh nyoe, hana patéh sang meusuboh nyoe jeuet tajak. Na masjid saboh binéh jalan, tapi bèk lôn peugah pat. Meunyoe peureulèe eunteuk bak lôn pribadi lôn peugah niat nyan. Ha, na masjid saboh lôn ka padum goe, suboh inan lôn seumayang. Mugreb, ureueng azan umat salah azan. Asyhadu anna, asyhadu anna. Anu dah depu, peugah lagi. Na, guna. Nyoe kon lôn peubrok droe ureueng Banda Aceh, tapi na pernah ka padum goe lôn seumayang masjid nyan sabe salah azan. Meunyoe sangkira bak dayah Abu Lhok Nibong, ngeumik keu pengumuman azan lom di tu. Sabe salah. Lôn preh-preh geuh nyan imum, ilôn ka ragu lôn sampai lôn preh geudong imum lé. Lôn simak lé, rupanya nyang dong imum laén, nyang dong imum gèt, tapi nyang azan nyoe sabe salah. Cit geuh nyan sabe. Han geupulang gob mik, nampak mik labah beutôi tulok. Mana dia? Hino tong ngon droeneuh, tapi bèk lôn peugah apa. Lôn takot teuk teupeh perasaan ureueng gampông nyan, tapi nyang azan sabe salah. Nyan penting peugöt lomba azan. Peue lom tapeugöt lomba? Lomba tahfiz Quran. Peugöt lomba tahfiz Quran. Penting beuna tahfiz Quran. Ha, ni kata. Bak tanyoe cit neueu kari-kari bunoe sang kari laén. Meunoe kan Teungku Takdir, Teungku Takdir ho-ho laén keuneuk. Ha, laén. Ini Banda Aceh, Banda Borneo cit keu ureueng nyan sagai nyang na lôn tu. Ureueng Teungku Takdir, ureueng Teungku nampak. Beu ureueng gampông nyoe beuna, beuna nyang carông baca Quran, beuna tahfiz Quran. Aci Teungku Kanan bak TV, watèe peuleumah bak TV tahfiz Quran malèe, tanyoe Aceh ngon gob ngon Jawa. Awak Jawa Teungku watèe peuleumah na aneuk miet Teungku nyang buta mata jak hafai Quran. Jak hafai Quran awak Jawa Teungku dari keue keudeh likot, jeuet balek dari likot keudeh ukeue, lom bak teungoh bak leupah lumboi 587. Ayat keupulan nyang lheueh lhèe dari ateueh. Ui, baca nyan dub jih jak hafai. Hayeue that. Nyang idiot jijak hafai Quran gob. Sampai na ureueng peugah Teungku aneuk miet umu 4 thon jijak hafai Quran. Masya Allah. Ipeugah bak lôn hayeue that Teungku keujadian. Pakon aneuk miet umu 4 thon jijak hafai Quran. Ilôn pih bèk malèe lôn peugah. Oh, meunyoe 4 thon jijak hafai Quran hana hayeue lôn peugah. Hayeue that ureueng gampông lôn. Sampai geutanyong lagèe nyan, ureueng gampông droeneuh umu padum thon Teungku? Umu 40 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan leubeh hayeue. Watèe geubaca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Payah ka teuôt likot, amin. Beuna tahfiz Quran. Peugöt lomba hafai Quran. Beuna jok hadiah, hadiah beuna. Nyang keunan, ho pemerintah, tolong sampaikan kepada gubernur, tolong amplop dana, amplop dana keunan bacut. Bèk bak porseni keudeh jak plè, hanya hana penting keudeh. Pramuka. Udah jak u Sarèe peugöt kem lam uteuen. Peusapat inong agam keunan lam uteuen. Lam kemah keunan peugöt kemah lam uteuen jak peusapat inong agam. Mana mi kula ka meunan tingkat SMA peugöt. Peusapat aneuk muda ngon dara. Malam peungeuh jiteumeung meuzina, lam tenda hai meuzina. Na tom neudeungoe droeneuh di Sarèe ateueh pucak masjid meuteumeung ureueng meuzina na kan? Lam pucak masjid meuzina, lam kemah hana meuzina. Masya Allah, naudzubillah. Peue buet nyan? Nyan panitia meuharam jadah that buet. Ka tukang resmi nyan, mamai meuharam jadah. Lam uteuen jak peusapat aneuk tanyoe. Lam dayah hék bak tajaga, lam sikula uroe nyoe nyang peungeuh payah tajaga. Lam seupôt jak peuéh aneuk tanyoe keunan lam uteuen lam kemah. Itu tidak mendidik nyan, kurang ajar buet meunan. Kan kamu urusan kan ketua pramuka lé phon lé. Soe nyang pramuka prang. Peugah pramuka tapi kon nunggu watèe ka jak lam uteuen kon muka prang punggong prang. Pramuka mantong. Watèe keujadian muprang ka likot. Peugah muprang rak keu. Ka, cit maka tapeugöt tahfiz Quran. Ureueng inong, ya, ureueng inong. Ho ketua pemuda ka. Ureueng inong peugöt lomba lam mulod. Watèe mulod tu dang-dang tapeugöt dakwah, peugöt lomba. Peue ta lomba ureueng inong? Lomba Samadiyah. Samadiyah kiban cara, beuna keusatuan, beumeusigoe teuh Samadiyah. Igob trok bak paduan suara gob meusigoe mandum. Paduan suara. Teuh lagu meusigoe geude, silagu Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Meusigoe. Tanyoe Samadiyah beumeusigoe. Bèk sampai teudeungoe bak Samadiyah teuh. Astaghfirullahalazim. La anu halazim, la rede halana. Di ureueng halazim geupreh, ho ramé kheun, ramé halana, geupiôh halazim keu halana. Di ureueng halana geu ramé halazim, geupiôh halana, halana geupiôh keu halazim. Beumeusigoe, astagfirullahalazim. Beumampu tanyoe inong, peugöt Yasin Fadilah. Na daerah nyoe Yasin Fadilah. Ha, ni kan meuneuteupeu Yasin Fadilah. Beuna Yasin takhtim. Beumeusigoe. Neupeunténg. Ureueng inong mampu baca doa. Contoh. Nyoe contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Meusti cara baca doa nyoe peunteng beuna beuet. Watèe baca doa meusti ureueng agam lé gai. Kiban dikheun? Allahummaghfir lahu, ya kan? Sebab agam kan? Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Jadi asai jih hu, hu, hu mandum jih. Meusti enteuk peureulèe beuluwah kubu kan. Allahumma ja'al qabrahu, ya, raudatan min riyadil jannah. Ya, meunan hu, hu. Meunyoe ureueng inong, peue takheun? Ha, Allahummaghfir laha warhamha. Jadi ha mandum. Ha, meunyoe teukeudi ureueng agam hu, ureueng inong ha. Meunyoe teukeudi Acara di Lamnyong, agam saboh, inong saboh. Lamnyong, Banda Aceh. Lahu laha. Allahummaghfir lahu laha. Warhamhu ha. Wa'afihi wa'fu anhu ha. Nyang meunan. Nyang keupeunting tajak beuet, watèe tajak beuet, geupeurunoe lé Abi. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum. Nyan ka taphon-phon that nyan tajhidi. Kamoe jameun watèe geuba nyan malah meuejek-ejek. Lam hana tateupeue apa? Huwa, huma, hum. Nyoe bak lôn cuk birang tu, huwa, huma, hum. Nah, ternyata baru tateupeue. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki, hiya seorang perempuan, huma dua orang perempuan. Ternyata kalimat huma dua droe ureueng inong. Huma juga boleh dipakai oleh dua orang laki-laki. Sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam, dua cit huma. Maka meunyoe dua droe meuninggai, kadang meuninggai mak ngon yah teuh. Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihi wa'fu anhuma. Meunyoe teulakèe beuluwah kubu, Allahumma ja'al qabrahuma. Ya, ka huma-huma mandum. Nyan meunyoe agam lahu, inong laha. Teukeudi meuninggai ureueng rukoh nyoe, agam kon, inong kon, bencong, peue takheun? Lahu kon, laha kon, peue takheun? Ha? Ha? Lahé. Lahé takheun. Allahummaghfir lahé. Warhamhé. Wa'afihi wa'fu anhé. Wa akrim nuzulahé. Beutôi lé malaikat ureueng nyang meudoa brat lom lahé. Di saat bencong, ya, tapuak keu agam. Allahummaghfir lahu. Ya, penting, maka beuna beuet. Ya, ureueng inong beujeuet nyan, peugöt lomba. Alèh nyan aneuk-aneuk miet muda. Nyang aneuk muda peugöt lomba ukeue. Peue lomba aneuk miet muda? Lomba tajhid mayit. Nyoe penting. Tajhid mayit, cara mengurus pemakaman, cara mengurus mayat. Sebab tanyoe maté ata pasti. Ayah tanyoe maté, nek tanyoe maté, mak tanyoe maté, abang tanyoe maté, adoe tanyoe maté, droe tapi maté. Maka beusiap. Siap, beumampu kiban cara seumanoe mayit. Jih cara taseumanoe mayit. Meusi mayit. Contoh, nyoe payah tapeugah contoh. Watèe mayit meunoe, watèe neuneuk seumanoe, watèe neuneuk seumanoe, neupeutangah mayit bacut. Neupeubeudôh mayit meunoe. Ya, watèe neupeubeudôh mayit, sab, neupeujungkat ulèe bacut. Neuteugon bak pruet pelan-pelan. Bacut-bacut neuteugon. Neurot bak pruet pakon, ngat teubiet najis mandum, ngat gleh najis. Kiban cara tapeugleh najis. Nyoe tapraktek banyang. Nyoe peunteng that-that cara seumanoe. Alèh nyan droe ateueh nyang seumanoe nyoe kiban, bèk sampai lheueh seumanoe nyang ie najih ipo teuh tanyoe. Alèh nyan bèk sampai ie najih nyang jisa ateueh mayit. Nyoe peunteng that, maka neutanyong bak gurèe-gurèe supaya ngat gleh teuh bak Allah Taala. Maka nyoe, alèh nyan pakiban cara geupeutreun mayit lam kubu. Nyoe kok sering keujadian peutreun mayit lam kubu. Daerah nyoe kiban cara peutreun mayit lam kubu. Nyoe meunoe, nyoe meunoe. Geudong sampéng meunoe geupreh mayit nyoe. Nyoe. Ah, ni. Jadi tanyoe meunan. Mi, leuko kubu, cok mayit. Ha. Ci teungku kalon lam kitab. Tanyoe lôb lam kubu, lagèe tanyoe teubiet bak mak teuh lakèe meu'ah. Lagèe tanyoe lahé. Tanyoe watèe lahé, sab lahé. Kan ulèe ilèe lahé kan? Sab meunoe kan? Na dong ureueng neu lahé, nguk dak sampéng teubiet. Neh? Hana, keucuali Nabi. Nabi rak lambông lahé. Nya meunan, hana saban lagèe tanyoe. Keu rak dih, tanyoe rak dih, rak teumpat hana gèt. Tapi Nabi rak lambông teubiet. Nya meunan. Meunyoe meunan ku sab talahé meunan. Tanyoe lôb lam kubu lagèe nyan. Nyoe kubu panyang meunan, sab kubu panyang. Neupeutreun rak aki kubu nya. Peutreun mayit. Ha, cok. Hanya ureueng lam kubu nya meunan geupreh. Ha, tapeuilé mayit ulèe ilèe. Bèk rak sampéng tapeutreun. Sab. Ureueng nyang preh lam kubu peue geukheun? Bismillahi millati wa ala Rasulillah. Siap neupeutreun lam kubu, lheueh neupeuéh manyét, neucok tanoh lhée boh reugam, neureugam-reugam tanoh, beubulat-bulat, neupeubulat, neubaca, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Neupluh tujoh-tujoh goe lhée boh tanoh 21 goe. Hanjeuet lôn ayat nyan Teungku, neubaca inna anzalna 21 goe, neupruh tujoh-tujoh goe, neupruh ban lhée boh, neucok tanoh, neupeuduek hinoe bak bahu, neupeuduek bak keuieng, neupeuduek bak lipat gaki, nyak pri azeub manyét. Nyan. Peunteng, tapi teunyata uroe nyoe tanyoe hék taibadat. Nyang preh tanyoe lam kubu ureuëng hana göt. Tah ureuëng hana göt Teungku, ureuëng nyang preh tanyoe lam kubu Teungku, ureuëng ko kubu nyan pih rukok keudroe lam kubu. Lam kubu iduek pih rukok keudroe. Lah bangon, kai ék nyoe rukok. Lam kubu geui malaikat ma ka lam kubu geupih rukok. Ya, abéh gura geuteumeung bak HP, geuteumeung selfie lam kubu. "Hey guys, gimana? Gimana? Na tuwöng kamoe inoe tuwöng lam kubu." La ilaha illallah. Lam kubu geuteumeung selfie. Nyang abéh sakét lom ureuëng lam kubu hana geuseumayang, nyang kuh kubu hana seumayang. Ipeugah lé ngon tanyoe hana taseumayang luhô lom. Nyoe ka asa tadi. Soalnya ngon hana peue-peue, tanyoe ka biasa lam kubu ka geuturi lé malaikat. Geuturi. Geupike gobnyan lé malaikat nyan cara ma gitu. Ka geuturi lé malaikat tu. Maka alangkah baik nyang preh tanyoe lam kubu ureuëng gét-gét, ureuëng na seumbahyang, ya imum syik preh tanyoe. Teungku-teungku preh tanyoe lam kubu, masya Allah. Seunang di talop lam kubu, ya Allah. Ya, meunan. Maka peugét aneuk miet muda lomba tajhid manyét. Kamoe nyang ka tuha, nyang peureute duek di miyueb tenda nyang ka tuha, peugét lomba cit sigoe-goe. Kamoe hawa cit meunan ikot lomba. Mau ureuëng tuha peue lomba Teungku? Lomba hafai doa meunojak. Hai tanyoe ka tuha Teungku, peue lom lomba nyan. Kadang ka tuha. Geumeukawen ka 40 thon. Inong-inong nyang keudua, inong pun jika meuninggai iba lé tsunami. Tapi doa manoe junub tuwoe. Na nyang watèe lheueh geucok ié lheueh geuneuk manoe, bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. Aduh, bapku ka tuwoe. Allahumma laka sumtu wa bika, doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Dia fikir buka puasa ni. Peugét lomba. Lomba hafal ayat-ayat pendek, pakriban cara seumayang. Seumayang tanyoe pula salah. Meunyoe tapeuriksa seumayang. Meusti tapeuriksa seumayang. Meusti na alat. Meusti na alat nyang jeuet peuriksa seumayang. Si alat nyan cok culok alat nyan lam punggong meusti cok. Peuriksa seumayang. Reuloh alat-alat nyang seumayang tanyoe. Hana beutôi-beutôi seumayang tanyoe. Hana beutôi droeneuh. Sineuk beuet lôn peurunoe droen beu ngon tanyoe bèk lôn peurunoe panyang. Ilôn hana lôn peurunoe droeneuh mahli lôn teupeue droeneuh ureueng beuet, tapi lôn peurunoe alif ba malam. Alif ba lôn peurunoe. Sineuk lôn peurunoe alif ba beuet. Keunan lôn mi lôn peurunoe droeneuh. Alif ipoh in. Takbir. Teubaréh. Yang diulang lom. A. Alif ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh. Pu, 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 o. Pu, pu, in ipoh in teubaréh o. Ka keuneuk meuramah. Ka meuabi. Abi geuteumeubeuet di tamayang ilôn lé ba kubu ureueng laén. Aci ni kalon lôn ulang bahasa. Alif ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh a cit, tapi beda. Beda, pat beda jih. Alif a. Watèe takheun a teuhah babah a. Watèe takheun ain, nampak lam rukung ni beutôi. Ain. Ain. Meunyoe meunan alif ipoh in watèe neusujud bak tika neukheun subhana rabbiyal a'la. Nyang ka sering takheun ka meunoe, subhana rabbiyal a'la. Mulai jameun salah seumayang. Pakon salah? Salah dia. Subhana rabbiyal a'la. Sini kalau cuba bicara ke, ni tanyong bak kari, enteuk nyoe talôn peugah. Subhana rabbiyal a, a saboh ka alif, ipoh ain, a beuteuhah babah, ain beumu'ut lam rukung. Ain, ain. Meunyoe meunan kiban kheun, subhana rabbiyal a. Akhirnya meunguat aku, "Allah wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Ya, ci keuneuk teh. Itu kamu oh, balik. Kamu oh, oh. Cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah. Kecuali seumayang lagèe heueh ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, ya Allah, hantung, tung, hantung, jauh kau. Ya, sini kalian lom, si Teungku deungoe, si Teungku deungoe nyoe hana si Teungku Takdir beuh, ka tingkat nasional. Lôn baru tingkat, lôn musabaqah lôn juara cit Teungku Takdir di kampung. Tapi tingkat kuburan. Ka, ci deungoe lôn, deungoe lôn kheun. Lôn baca ayat nyang sering takheun dan ubena na namiet jih nyang mudah lôn peurunoe. Ci kalian beuh. Ci Teungku deungoe meusimeunang lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ci neudeungoe that lôn baca, sang-sang ka beutôi nyan. Tapi salah. Pat salah jih. Ci neuwoe rumoh neutuléh kalimat ahad dua boh, alif, ha. Bak ujong ha neutarek beupanyang neuboh dai maté. Peue bacaan jih? Ahad, neutuléh saboh teuk, alif, ha. Bak ujong ha neuboh ta dua boh titik maté. Peue bacaan jih? Ahad. Saban neu. Padahal huruf ka berbeda ujong, tapi pakon bacaan sama. Itu sama seperti tulisan wahid. Empat kena, kena gadih, lah, iya gadih, sabiri. Tolong kalian inan Bang Sabirin ganteng dah, ureueng rupanya asli ka lagèe. Bukan. Ilanya pi kali pernah keunong kasus cit awai. Kasus pula ganja lam bak bakong. Nyan bèk lé mulang. Maka teuka meudoa bunoe bèk lé mulang. Karu ngon aneuk ngon peurumoh gara-gara pula ganja. Nyan takot bibi droeneuh bèk neukheun lé lagu nyan bang Nabi. Nya. Ha. Ha. Kenapa lagu kan? Kasus pula ganja. Sebab meunoe jih. Tanyoe ureueng meulagu nyoe lôn peugah nyoe paih that nyan, nyan. Ureueng meulagu nyoe, lagu tanyoe geupeugah lé Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut." Tanyoe meunyoe tameuiman keu Allah dan uroe akhirat, tapeugah nyang gèt, au liyasmut, atau diam. Berarti meunyoe han ék peugah gèt, iem, nyang bèk peugah nyang hana gèt. Ya salam, Syekh Hari. Sebab lagu nyan lôn kalon nyoe lôn, lôn kalon lôn peurati, lagu nyan menjadi doa. Sebab ngon Allah jih hana mayang-mayang. Ngon Allah jeuet mayang. Meusti tapeugah lagèe lam lagu bunoe, "Ya Allah, pakon keu udép lôn lagèe nyoe." Padahai ka lagèe nyoe udép nyoe. Nyoe ngon Allah, hanjeuet mayang-mayang jih ngon Allah. Aci neukalon beuh. Nyoe neukalon, ci neukalon. Nyoe lôn bongkar kasus-kasus ureueng lagu. Meunyoe lôn peugah nyoe, dah kuah habéh cerita dakwah nyoe. Ini menjadi sebuah doa. Ayu Ting Ting, Ayu Ting Ting di Jakarta, nyan populer lagu Ayu Ting Ting pertama itu, dan viral lagu Ayu Ting Ting nyan lagu Kemana, Kemana, Kemana. Kena. Tak tahu rimbanya. Artinya alamat palsu. Ternyata apa yang dinyanyikan oleh Ayu Ting Ting meunan kejadian. Ternyata juga ada. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.